deh satu berapa? Oh kaya dengan chana dong no baru sisi. Mama? Malai tho tho rai ma salang ma kok thai mantho malai tho tho rai ma salang ma kok thai mai garo moto mai chu khengai ri ho mani kumui hanai mai garo moto mai chu khengai ri ho mani kumui hanai ma tong khadu tôi biết siêu rai ma salang ma kok thai ma tong khadu tôi biết siêu rai ma salang ma kok thai mantho ma lai tho tho rai ma salang ma kok thai mantho ma lai tho tho rai ma salang ma kok thai joto no khum bai ka bela le bai ki jo ker ka thar ki boy Bai ham bai.